welcome back. It's me again, April. And I'm Marvin. And welcome to Isnap React. Isnap React. So for today, we have episode 4 of Blue Lock. Yeah, premonition and intuition. Wait, it's Isagi. Skills, you know, premonition and intuition. So alright, before we start, guys, be sure to subscribe if you're not yet subscribed. And if you like this video, just leave it, just hit the like button. And if you have any comments or requests, just comment down below. So yeah, without further ado, let's watch. Sexy soccer. Sexy soccer. オールラウンドのところかな。俺は諦めない心だ。左足のシュートよ。スピードとテクニック。スリーピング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 。スリ
ラスト、ちぎりは？あ、言いたくない。だから、だから。それぞれが自分の武器言ってくれよろしだろうがよ。わかってる。誰も言いたくない。なんだよ、これ。こんなわがまま女王様ほっとこうぜ。わ、しつくれな。とりあえず、ストライカーには強力な武器が必要で、それをどう生かすかが大事なんだと思う。でも、全員がやりたいことやったら、前の試合と同じじゃないか。エゴの言う通りにやって、マジで勝てんのか。武器があったところで、バラバラじゃ意味ないしな。何か方法ないかな。それぞれが輝ける作戦とか。That's what happens if you don't have a coach. Yeah. You need a leader. いけるかも。これなら平等にチャンスがあるし、この作戦なら勝てるかも。その名も、次俺入れる作戦。It's me, baby. What? どうぞ。リンリン。Exactly, it's me.このタイミングでボールくれ。OK。 いきなりチームになれたわけじゃないけれど、違う、もっと足元にくれ。分かったよ。いい先下がんな。ライン揃えた。お、負けたらサッカー人生が終わる。ただそのことだけが、バラバラだった俺たちを一つにしてくれる俺は感じていた。すっかり遅くなっちゃったな。ブルーロックに来て一週間。正直、自信をなくすことばっかりだ。胸を張って言えるような武器は、俺にはない。Maybe you're an all-rounder guy, right? You have no talent. 俺には何もないのかもしれない。Maybe all of that is your weapon.お疲れ、イサギ。お、国神。おかず、ずっと納豆。低ランキングはこんなもんよ。あ、really? You're rank bottom, that's what you get. まだなの。さっき食った。お前に用があってきた。え、何？言ってなかったなと思って。俺。何の？パス、おざす。お、Thank you for the toss。前の試合の、わざわざ。おう、俺の信念は正々堂々だからな。じゃあ、そんだけ。おやすみ。え、ちょっと待って。ん？国神ってさ、なんでサッカーやってんの？いや。なんだその質問。あ、いや、お前って、シュート力とか体の強さとか、俺にはない武器いっぱい持ってるからさ。お前みたいなすごいやつって。どんなこと考えてんのかなとか。あれ、何聞いてんだろう俺。ごめん、なんか恥ずかしいこと言ってる気がする。忘れて、おやすみなさい。
そんなの簡単だ。Anyway. 俺はサッカーで。サッカーソーパーヒーロー。Like Captain Japan? 俺が憧れたのは、Superman? 戦隊ヒーローでもロボットでも海賊王でもなくて、緑の芝生を駆け巡って、勝利のためにゴールを奪うストライカーたちだった。フィクションじゃないあの選手たちは、勇気と興奮を俺にくれる、実在するスーパーヒーローだった。そんな存在に、俺はなりたい。文字で言っても、当たり前だ。I wanna be a Mr. Bean。恥ずかしいことなんて何もない。俺は俺の夢のために、正々堂々と世界を。To achieve that, yeah. You need to watch. こいつは、俺にはない覚悟を持ってる。Don't have a strong resolve. You need to have a goal or something. いいよ、お前。イサギ、一緒に食うか。お、ステーキ。ステーキ？え？あそこのゴールボーナスってやつ。Really? 得点決めたやつが、ポイントと景品を交換できるシステムらしい。マッサージ。ゲッツアップセブン。欲しい。一日外出券？あのゴールボーナス。半分はお前のおかげだから。この肉も。Yeah, the half belongs to you。え、いいの？ Yeah, yes. ノーマナット。つうか、なんでお前あの時俺にパスした？多分ライチの方がフリーだったし、わざわざ何でディフェンスくっついてる俺にパスくれたんだろうなと思って。おお、あの時は無意識だったけど、反射でしたけど、多分ライチにパスしたって目の前にバルーンがいるのは変わんないし、それよりかお前のミドルシュートの方がゴールの匂いがしたんだと思う。威力は身をもって知ってたしね。おー、いや。ゴールの匂い。もしかしたら、それがお前の見たんだけど、あの一瞬でそんな判断できるって、案外すごい能力だぞ。わかんない。食え食え、イサギ。あ、うん。あっ出ろよーだろ、ありがとう、国神。No, you have another friend. お前、いいやつだ。うっせぇ。別にそうじゃないし。お前もしかして、褒められんの苦手なタイプ？あの、食ったら来るぞ。そんで次の試合。絶対勝つ。Yeah, for sure. His bomb. Oh, yep.Again? Oh, they're playing Y. Team Y. Oh, yeah, they were Z. Yeah. Yeah. They were Z. This guy lost to Team B. Yeah, 8-0, right? Yeah, they lost their one. See, like 8-0 right there. 要注意人物は背番号9。Number 9。シュートテクニックがずば抜けてる。熊本県大会得点王。But they lost. 大川響き。行くぞ、お前ら！でも今回の俺たちにはあの作戦がある。練習の成果を考えた。死んでも勝つぞチーム Z。 ああ、この作戦の肝はエゴの一手で武器だ。これはそれぞれの武器を生かすための超攻撃的システム。でも一人一人がむやみに武器を使おうとしてもバラバラだ。だから時間を区切って交代で一人ずつフォワードを担う。一人の武器を際立たせるために周りの役はフォーメーションを組んで、そいつがやりたいサッカーをサポートしていく。労働者は労働だけど、順番はどうするの？ランキング順でいいんじゃないか。フォワード以外のポジションは？一斉にポジションチェンジは混乱しそうだよ。いや、ローテーションで時計回りに回していけばいい。近くにずれるだけだから問題ないはずだ。だがゴールキーパーを11人が交代でやるのは守備の面でリスキーすぎる。勝つためだ。ゴールキーパーは俺固定でいい。俺もディフェンダー固定でいいよ。はっ、ここで自己主張できねえ時点でお前ら最高ねえんだよ。まあ本来ならやりたくないけどは。今回は乗るぜ、その作戦。俺も。OK。じゃあこの作戦は一人10分ごと。イエモンとちぎりを抜いた9人で回す。次俺11改め。
次は行こう。次。次俺ナイン作戦とする。まずは武器を取れて、行けるところまで一人で突破する。超単独戦法。圧倒的な武器を持つやつだけに許された。エゴむき出しの戦い方。2対1を作れ。これ以上見かせた。2人でいいよな。抜いちゃうよ。3人でした。君のドリブルは研究済みです。やるね、前髪くん。戻すの巻き。おっ、ドリブルの進行方向を制限して3人目で挟んで奪いに来た。 OK、 こんなのアドリブでできるわけない。あいつらも作戦を練ってきている。いや、そりゃそうか。ミスクだったのはいいぜ。いや、もう一回やめて。You can be a poor chance。 超攻撃型の作戦なのに対して相手はこの武器を封じる守備的不順。バチラのドリブルは確実に効いてる。しかも俺たちにはまだ8人分の武器がある。このまま押せば絶対に崩せる。勝てる。うん。おい、チップ。はーい、サイド上がれ。おい、This is time。 クリルの武器は左足のミドルシュート。自分はフリーで前線へ直行。人数の多いペナルティーエリアより手前にポジショニングして、パスを受けて、打て。今行けるよ。味方が開けたシュートコースを叩き込む。おー、デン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 、ほら、クリア。マジで勝てえな、相手のディフェンス。いや、マチア、もう一回ビルドアップ。おい、相手9番の前、スペース消して、2対1作れ。つうか、全然攻めてこねえな、あいつら。そういや、大川、全然目立っていない。一人だけ守備しないで、何か待ってる。What is happening? よっしゃー！ダーツだ！またかよ！セカンド回れ！Something weird about this guy. I mean, that guy and that guy. しまった！そういうことか！そう、このタイミングを待ってた。俺たちは攻めてたんじゃない。攻めさせられてたんだ。こいつらの狙いは。やっと来たか、ニコ。よろしくです。オーカー君。カウンターアタック。やられた。ターゲットは熊本のテントリア。オーカーは。1-0 このままじゃ負けんぞ。負けたら終わりって分かってんのか。だからって
もう一点取られたらほぼ負けだろ。考えろよ。That's a fighting。喧嘩すんなよ。ガッチガチに守りを固めてきてる相手を崩すのは一流のプロの試合でも難しいって聞いたぞ。後半はもっと攻めてかなきゃ勝てないな。でも、この作戦で大丈夫なの？それぞれの武器が通用しなかったら、このままズルズル負けるよ。己の武器も言えねえ奴が何ほざいてんだ！勝つ確率考えたら、使えない武器で時間を無駄にするより、バチラか国神みたいな、相手の嫌がる攻撃を徹底した方がいいんじゃないかって話。うん、誰の武器が使えねえだと！喧嘩するなって！今から作戦を変更する方がリスキーだ。それよりもこのままいろんな攻撃を仕掛ける方が相手の対策を練りにくいのは間違いない。俺たちの攻撃は無駄じゃない。ウォーカーのカウンターにビビらず全員で攻め続けるんだ。次俺ナイン作戦続行。それが俺たちの最善手だ。よっしゃ。本当に勝てんのかこのままで。 You have to reach your last chance。Says always man. Should we call it demon or ego? So it's like out, out, out. Yeah. Corner. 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 Corner.俺たちのチャンスの芽を摘んでいたのも、攻守のスイッチの役割を担い、ウォーカーに決定的なパスを供給してたのも。やばい！俺たちは攻撃に人数をかけすぎてる！今、ウォーカーに繋がれたら！おーここだ！あの嫌な予感を知った。You're really right, man. チーム Y の心臓は、どっちThat guy. Nico. Nice, Isagi. If this is over, Team Y is dead. But now, this is the chance. They're all in there. Shut up. They're okay. Oh, God. The one from. No. Oh. Wow. Yeah.It's a shot. Yeah, this guy is going to die for the game. He's ready to die. A while ago, he just used his this one, right? He's going to die for the game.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 
Not going anywhere. 君って僕と同じ目を持ってる。Okay. でも僕には勝てない。Do you say? ゲームを支配するのは僕です。やってやるよ。前髪やろう。The higher ranks, right? He's going. Yeah. They're the lower ranks. The monster. What is the monster? It's funny. Yeah, it's funny. It's like so when we you watch it, yeah, you're gonna get excited. So without Isagi, you know, they can win. Yeah, because it's like. Yeah, like he's the only one thinking about the game, right? He analyzed what's happening. His teammates is not. He just wanted to score and. Yeah, that's it. So without him, yeah. Team Z is, you know, gone for good. They're gonna win this game? Yeah. Of course they're going to win. They're not, it's over. It's over. The whole series is over. They lose, right? This, yeah. Isagi's good, huh? Like, every... He's not intentionally pass it. Yeah, exactly. Like, even the first one. Yeah, his intention is to score. Yeah, but always he said the reflex is something. Maybe right? It's faked. Yeah. But remember the thanks for the pass. That was yeah at the beginning. But it was a shot. Yeah, remember episode one? They lost when he was playing with you know, with the school, right? Yeah. Because he passed the ball. Because he passed the ball. Instead of you know making the goal. So yeah. But they're using the weapons and it's not working, so at least Isagi, no. Think different. Yeah. But it's good, huh? They scored, at least. They figure it out, but, you know. Yeah. The one who's controlling the game on the other side, their opponent, is the guy with bangs. And he said they have the same eyes. The same eyes, yeah. They have the same eyes. Can't see his eyes though. Yeah, it's a bang, bastard, bang squad. Yeah. But Chiyo is not doing anything right now, so yeah. I like their combination actually. It's gonna get me excited. Is like you right? So yeah. They were like planning to shoot. I bet they're going to win this. I think they're going to win. Yeah. They're gonna go on the next episode. So we will see that on the next episode. So it's good. Sam is good. Yeah, I like how they coordinates. Coordination is important, actually. Yes. Even though they're looking for the best striker. Yeah. Team. It's actually a team sports. So yeah. See you guys in the next episode. Let us know what you think about this video. Just leave a comment down below. You can follow us on our social media. Yep. And thank you. See you guys in the next episode. Bye.